pesa me kan se ama tiefo ni wiase nyina ete yenka awia yi ene se ohono ba se osofo kitwa bi no osofo pani bi ede enam a eye wo a wo ne nam no na abehu ne bone obehu ne nyama ye bi a awso ye de awso okorete uhu a awso wotimi kobrato papa no de ya edem but enya bere a bibia sesie no ana wanya akwanya ba na wobese wo papa no basa na wie wana beji na dibi oh ade ba ko ne se o ka o si enye se bia mi panipa ne de ya anim guase o but dia wo ka no anipa no clearly ene adofono mema obibia akaba ede eba too much GHS Gano wahala jumede na ebre asesemu ni aba ekwesi kapamede ebe somo amuni se media kra ede biba ensem no de edi atentwie ewo memu de dise ye kane no ho enkonya ena yesie epe ni nyina ne pomasibe because mamuni se ade anu ba bi eda se wan fa nto a efri eto na unnenam social media bebre na kasa ede fa expose sa ekoso ne adwe ho atena se ehun se ensem na asofo ho nsem beba wo mo down for wo mo anim guase wo mo like wo mo nsem be pia bonten a ni nyina eye wo mo ensore ma na say like wo mo asofo nketo a wo mo ehye wo mo ase na ni nyina eye prophet Nigegazi ne ba ene de yi wo ba bonten eye kakra esiemi wo ba bonten a wo ka ne ho ensem wo mo nyina nso ba wo mo nsem wo mo be ka no wo mo ka wi a ena enye se bia me gu nipa nanim ase ana enye se me pese me se nipa ni dia na me pese me ka sa asem no se de be ya me di benya fem sa na dodo na ba wo mo ka eso so asem a wo kan gua ena wo gu nipa no hu efin gua na wo ka like o ma ne to ada edie eso so wo mo nsem wo mo be ba no na o ma kan na o ma ya magana fo hu se enye se nanim guase nti ena wo pe na eya abrante yi abonti wodi nsem bebre ababa betu edwane no na Ghana for dodo na susu sem eye beef bi one sofo ne wo ebia negotiation bi omukọ ya anko anfa anboa no anaso sofo ne kwa agreement bi oye na diso bi obetua ne bibi sei enoma ne ko backfire ya na say ebia wo sisi no wo afa bi enu nti ena ama na ye na adwen se ensem obeka ne nyina no wode ne de ebeka ho because mu ni se ensem a ekoso no ebi wo honom a wodwen ho anaje se obeka se nokure bia enim na eno amamato ensa ede afre Pastor Richard Obriyeboa si ye memetwetwe nkomomfa ensem wei ehu se denti enensofo wo mo ho nsem ba wo mo enkwada enetimi ede eba ne denti na masa enoma we nyina esi nti ye twan ho abaye ba ye de nkomodidie no ebe hwehwe so Mesanso emamo akwaba ebiem Covenant Prayer Chapel so for penya woda ano eye Pastor Richard Obriyeboa ena meneno ebe twetwen enkomo eno Apostle mema akwaba ba yedwumedie yi eso Apostle ho ayefo mpombo ko die ede radiase ensembi ehai Ghanafo etitiru Ghanafo ye nyina ye Ghanafo tinsembi hayen efa eye expose sa eba na da ne da eye asofo wo mo nsembeba wo mo enkwada wo mo hye o ma se o ma fo wo mo se wo mo etreni wo mo ema wo mo hunu eye nyamedwuma ne se de ne ye esi etie no wo mo susu na da ne da wo de wo mo ensem eba no enu nti no wo mo adwen ho a wo mo ente asetie enu nti ene ne de ye esi enkunya ye busa se de nti ene ma asofo ho nsem eba bonten a wo mo nkwada enetimi ede eba se benimfo ebu bibi se ese obobo chichie efri ensuase ebe ka kire wo se odenchema yede ewu a enjinechi lani ntino se osofo pani bi ho asem be babonten a wan ne bitimi ama no apie okenkan Joba o se na madam for a odi maduane bi no ono na oma ne nan so ye de etia na Yesu kan se bi o se na onipa fiefo abaye wonde ya onata ye ka onipa fiefo a ho
say Christo use the word onipa fie former Christo for enya yem biological families na waka ho asem o kan kofo a eno omo bom paye eno on tua tight eno on kwa asore nkofo a eno omo esua nyame asem ye de ebom omo ne de ya yemfiefo eni nti no se osofo pani bi ho asem eba bonten a ya na eye mmofra no asofo no junior pastors no a ben osofo no ena ya na omtimiri sa asem ne de ekwa bonten efi se omo no omo na ye de ene wo se eye papo se eye boni o se owo ho kwan se owo so wodi ba o se nu kwan se owo so wodi bo once a onipa no oben no nko ade otwusu se asem ne ba bonten a so easy. It's so easy. Yan share a prophet Nigerians in insensem a eba abontin yi. Eye wonu ankasa eye na kwada a woni no edi dwuma o chese getting to 5 years as I say we free na say nya de say woni no esum ebim kakra esien. Wode ensem na etu edwa. Ne nsem a wo kan no mi jibi say wo ma yate ase say wo hwe eyi. Hu ne say eye otan bia owo edema sofo no ana bia ade bia wa ye ne ya bi eniti na ema ni di say adwuma no. Me da wasi bi. On say Bible no Noah. No nsapa na one day on nsabure na daja nyina egu nti ne ba ko ebehu obehu ye no na odi mirika na okeka kire nkwada no a aka no na okeka kire akwada ba ko no odi mirika ba no be cover na agya ne de ya Adeja so bra Noah ani tie ye no akwada no a obehu ne daja so a okeka ye no odome no so eye adwuma me susu se se anya bibi ana all perfect papa no ho na ne nsanka ade nti na ode papa no ne ma bone asabi waye ebeto abonte nti me de me hu ni se ensam na oka nti se papa yi sabio etofie ma no a ana de all perfect papa no no se papa na di mano a enko baba bonten aba expose no ana okay hu de mi kire nti bia na woni papa no wo bibi ana ida se bia papa no man promise bi ana one for this I promise no ti se one for this I promise ni dia ena obebe kwan bia so se na be ya obede obegu na ni mas. Okay, not just say ne nuama work can ebetimi aye wo tan bia wo edema na ye obi a ewo ni munti na ema ne kasa ansem we nyina dugu eye prophet Nigerians so no. Oh so o mama bia ho ahi. Na say Joseph mu enuanom no. On say they made several attempts say ombe eku Joseph afidie ya asase so. One. You see, mama ye nchi Joseph na yemfa ne nhye abura yi mu. Na ye nhwe se ne dae no baye de ebebe mu ana what am I say? Okay. Secondly, before then no Bible said na it was Reuben and a buy and obeyi Joseph every day ya abrani. Second attempt to make it and said yan told Joseph emfa ne ma Ishmaelite fo bi traders bi na yan hwe se okwa no okoton Joseph na so de Joseph akoyen kutu dwuma Joseph vision and then die so by de ebeba mu ana so what am I say? Okay eno na nche enya so enya David ena na obon sankuo ema so ahohombo ne ba no so a neko okay yen hwa ade we say na so ni nyina chi na so enya David a no bekunu ya kodu pempen so bi se Bible say afede emre bi David efra bonten eba obaaye no na so wada hate ofa sekan ana atade a na ana ntoma na ekata so bra wada no ana otwa ntoma ne de ya ano na odimidika no kaka kire ne se osofo pani me baaye no na wada
nanka mo ho kwan se mitimi ku because me hu ni say sa bra no nankopon ado ayede ahye me nsa nanso esan nsa memfa oye antwa oye ka na memfa bone nye de antwa de ya bone ka na se de nyame asa no yamfa nsa nye de enka no ninti nanka mo kwan se nka mitimi twitwa wo nanso so mitwa wata de ya no kira wo so na me de wo se mtase mi ku nanso mo do bone ayede ache anku no ye me ba hwe the same David ya the same David ya ono ne ba Absalom ne ba Absalom wo ye na dwensa nka obeku David akofo and the servants are omo esom no no any opportunity ana omo ekum Absalom because Absalom will be an timi ewa pa nti na tam senko pese oku David no fi on no obetana na kona ne de ya eso edua bi chichire Absalom tirimi na na asense wa bere ntokwa ne de nti servant of one David and of twe sekan no kaka che ne se utamfo na opeso be de obekum no ya che na ye de ekum David se adenti ana ode ne nsa aka de ya abofra no he said David ye de ekum mina ba be se me kan se mbi kire wo se kakra no junior pastor ne oye nyina it is wrong. It is wrong. Totally wrong. Biblically, it's wrong. How? It is wrong simply because, if you say, Papa, I am back. Papa, so, and you can see the wrongdoings of your father all the time because when the opportunity to be so close to the father, until I won't have the woman from so. And you be a want to move upon from so. Wow, Ben, and I do. Then tell Ben, Papa said, O Papa, I'm from Swap, about Coban. It is a Kuni Power on Covan. Well, Quack, dear one, no, a Covan, not as a bonnet, Sumas and no more, no, a cover, no, a cover. Say, be our wire, Bruno, soon to be our babonting. Me about Debbie. Me cassette. Papa no ekudie wu a esien kakra esien enkoba no. Oh, okay. And yechire wu. Enye sa na meka. Okay. But say David na oye killer. Se ka se yakọ Bible ni mu a ho. Ye wonkofu bia onankopon afra wo mo se omo ye ne dofo a omo nyina omo enkofu a you can call them killers. It just me wasi ya so for wo wo no nyente wo se wo so because of say Bible mu na wo ye enkofo bi ya Yakopon afọ mo ye killers nti no wo so betimi aye killers e wo modern world no and you say nyina ya wo no just ana meka but the person meka no say obi ye killer just so kwa ye killer. Oh, okay. The person me say no but say ye sha so nanka onya David at his initial stage and nko beku no. But David didn't no opportunity to go to my expose Papa Nakunu. Why not Kunu? Because the man was afraid of phobia and Uncle Pond and Oyade, a gunso. Oh, okay. I don't trust Uncle Kuni Pau. But the person channel said, so Ube expose Papa said, oh, Papa, you know about to be about until Bessemer Ross in the bed. Oh, dear. But the person can say, I made tear for you are seeing a tea and car a way and said, oh, a basse or suffocate to be no suffocate be a day, and Namoa. A war one in Namon, and I don't ne bonnet, near my yebia, also a day. I was so quality. I was so timid, cobra to Papa no dear, a damn, but a young better be no, and I want your coin about now I sell Papa no. I say no, we one of a DB. Oh, I did about Conis or more calm, and you say, Bia. Me penipa ni dia ye anim guase o but dia wo ka no enipa no clearly ogu ni pani mase nyese bia it's like mo play mo mind game bi no asase o nyese bia onipa no me penanim guase ana se nyese bia onipa no ye gu na dwuma o but dia wo ka no ogu na dwuma se nyese bia ogu nipa na dwuma na wo ka de ani jaka. But the first time I say, you say, Bia or ye Pobianim Guasia, and there be a person say, will be a Jumano. Now, Timmy can be a nice have a can in Nipana day at once, so a Jumana no good.
nyame dwuma na no gunu no aso dan no a wodi many years asie no ene na wo ye de na wo se no Bible say Bible say munim se muni padua ni Nyankopon so dan na do ba sa so dan Nyankopon so ba ye de ebe se no to nipa bia oye an enemy to the church bia wo aso twen na chese ye wo ne sofo panyi enama na se wo ne wo papa enama so wo ye bibi na enyamono mu to wo ye sofo ketwa nye wo papa eniyema nyina na wo betinyako sade we a very deep me church wa sorry a me take time e church me elders pa eno nchasa omo they should lead me na me nkwa ndoje me ho ewo adwamamu kronumu azamu ne ade no but however say bibi sanso ekosi a obetinya koshin papa say okoshin papa na wantia say Bible say ye mo odi boy ni de ekoko emfi ni bono obone kokko na ojaya ni mo ja no ho nsa ye de wanyaya e wa wase ni mu wa mo kokko de Bible say owu a ni mo ja bibu sa ye de afiro ti say wono papa pani ye de ennam a na wu papa ne de ya emfu nso bi a no sabi wo ye obanyansafo a obetimi aye de aka ne kukuom so wo fin se ontimi nka ne kukuom nso na de papa ne eye no wo fin se ni Nyankopon asem ye de eba abura no nyame asem ye de enkwa ni opese wo ye ne se opa oba tun ho tie mini aba timi se opa okonhu opapa se opapa ye bibi spiritual father ye bibi na ontimi nka na wo report no kire obi a obetimi aye de atie nu na yeye na akoka sa ade na fine but ontimi a opa nimidie mu no asori no twon firi mu emu no wo twon ho no nso no hweye ana wa mfa papa no enwo asama anye de ankoto abonte okay enti na chese say no uhu ni say enkrofo bi na edisika hye na enu nti ema na ekasa asem na na be ya mi gidi pa se one bia na papa no promise ni bibi no wan fa anye de wan fa ama no eno ope kwan bia so ama nipa hu se na papa no ye de tie okay two bi nso a na obi nso so ana hye kire ana odi sika bia na bibi aye de ede ama no ena wo ye dum sa no de papa no ho nsem de e ba bot hwe edi nyawo minua enye yizo de neso ne say ye de yefo sa obaya osofo na obenya members 10 on Sunday morning service enya mpaibo nya fellowship asemo fellowship dey different from asori eni ntino hwe papa ya so dan okukurasi ho omo tag ni so ya amroba menko but so ya amrobo so ya dey wo si aso dan ma Nyankopon ntino wo de ne ho nsem nyina eba bonten na wo ka ne ho nsem nyina ma wiase nyina ye de eti no se next time no obakwa aso dem no se nipa bia nye de eni aso dem ho no mo a nti ho na egu aso re wa na wo gu obejaya ne ko but sir obeja na beka ka ne ho nsem ne de ha dwene na me ne me sofo bi na mi fi aso re ni mo man ko jaba bia nka ne ho asem bia adabesi sabri na eje wo hu se sofo a woni na mu sei na wo ye de wo ye wo bonyo so wa bia wontimi enka nkire no na anabia waka kire no kra wontie na wo hu se de o ye na no na wo ye na wa firi asori nim na wo hwe se akra wo mo wa asori ho no mo ebe yira na nti wo be ma wani like wo be ha wani ahwe ye ahwe han se wo mo ho no so wo mo enyira de be sa o se ye go ho no ma ya ahomete ebia no wontimi nkonteni that eyi ne se enkrofo e wo ho no no anim se nipa wo hye na sin onfiri nyame adwuma wo ye enye nyame dwuma na wo ye wo di nro ne eyi na eye na wo afiri ho no wo de wani abie wo afiri ho no ma nti wo be hwe se wo mo ma kan so no wo mo entina ho na wo mo ensei Bible say akra nyina be ba Nyankopon nche de oyo raba nti unso sofo bi edi bone na sensori ma egu na asore mu na wo a wo ho no wo hunu ni o ma wo ye as a junior pastor na wo afiri ho no ni kwan sa wo ka wo boss wo mo ho no nyina no wo mo enyira
wo de afia sorry nim ne kɔ ɛwɔ asomdwe mu ɔma ka no onankopɔn na nim kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛyi ɔma ayɛ dɛ afiri hɔ but ɛnkɔnkɔgye onamye adwuma nyɛ dɛ ɛnyɛ okay tisa oya evangelist na onya bonten na oye de o preach obetimi a preach atufo but emmo osofo bi din se osofo we infra awrade osofo we dia kara ko bom sam jam osofo na onim dia o preach se ono de odi nipa ko heaven no ne kokko mu onim dia oye me ka se mi kire yo Bible school ye sofo bi ka se mi se me ka we nya chese bia I'm not telling the charismatic pastor that they should go and do wrong things. But I can't wait there to be after. Or so for the cancer, me say, the reason in tear charismatic pastors, you want some bab on tin and say, yea, you need call for a cover it. But swallowing cassia orthodox, so they did can't be by any other adeno. On call for a cover and inti, Ubon say, Obi cry or so for penny pa, and that's a fubiano. Now, so not oh ye be any class over day, or ye omong but to bring Timmy a day, and because of one call for a day, and cover. And inti any charismatic a sophone in Yina and youth a sophona burning Yina Anna, Ayan Yama and you. Ye won't penny for being orthodox, so they be no one musishemua. A young solia, your fire will yet to move I ever to ya. Penny for the denim and Yama or more ayano. A saint dear and net charismatic as soft will be a day. It's not just as say no, oh, your software, you can so train you will be as your junior pastor. No, yes, sir. Bible said, or some human who will be pretty. Now, or say, Miss Sumamo. Munko Yasan Castle, Panum Sabodi. Obejadi yemo su ense eja oba ne honkonkon de ya fine on say Yesu Kristo esoma asuafo no osoma wo mu mienu na oka che won say mo kon obia nkofa ne nsa so enye de emra so atamase enti boy osofo a na wo ka se enu nti won susu untwani adadwenya church and say in fact Ephesians the main purpose or the focus of the church, say, ya establish a church, na yen training nipa, na nipa ensu en training there ya nipa. It means I'm your software. Say, man training obi as one also by your software na mini wo. No, I'm training obi, I'm fast no so I'm training obi. When I'm die and I'm gone, who will succeed the church? Okay. And intino, mintimin kasa, and I didn't so kasa. And that also for Ketua be doors of Penibia Chino or the Honsam continue. You should stop training other pastors. No, you have to do that. But ye training one say and no soon Tinamo Yaquana, obey the house of Penny. Old Testament. Now you were the school of the prophet. Elijah. Only training Elisha be training Gehazi. So what must Jesus only training disciples. Okay. So what must say? On said, Bible said, Paul, Titus, and a tunifu. Oh, John, no obia tunifu, I am Mark. Okay. I just obia will. Until obia futufu, any obia the way they wanted to may have Samuel, or minister under the leadership of Eli. First Samuel chapter 1, verse 1. Bible said, not Samuel, Ada. And on Nankupon in 1 year day, a channel. Until a minute, or never send on Nankupon Castle here day, or city. Did that what one or taste sound be? And no too many can of course of Penny Eli, no so Penny Eli, oh, Framiana, or some inferior Sakoda. No, not voice, not Saba, no Dimika, not the Contia. Now, the man can never and ever differentiate a voice of a man and the voice of a God. Now, what tell Papa Eli Nancy at him few and to obtain a minute that and to obtain and coupon and to do what Eli into a name a minute. Into name Quanan, you owe an allegiance to Eli, not on Ankupon or Nimina. In fact, all associate pastors should get this. You don't know God more than your senior pastor. And if you claim so you have seen God, you must see God through your man of God.
Aha we ngofo bebre ne be kontokwa and they no crap na onyame no obi akasa onyame no oboa onyame no wudwi na pastor mpo kasa you have to go and intend communicate to your senior pastor and solicit for further explanation and for guidance before you be able to come out and declare that serious. And the answer no ye komu di pa na so ya mra no kwa na ekọ apostle wo kire ensem da foforo ye bese sinkonya na ya toa ensem ne so ye de pa de agro ne ye de na ade esa nkurase for ye bese so do telephone number betu dwane en wrap it up me number ni se wo pese o reche me a na ye twetwe nkoma a fa sa nsem wi ya ho a adom ni nti oname adom ye ti sa ade we die o ma ye hu nim die ti se ebia wo pese o to nsa frɛ me a o ba bia me number ni 0246 42 6375 0246 42 63 75. Abusiafo amaye di dwumadie no esie muni aba ekwesi kapa na mdi dwumadie yi ho echi ame so won subscribe to your channel na message so be follow your IG page @tumagh_. Adinche bia wo bia wutimi edi etu eja like your videos na share for my abusiafo enuanom ene adofo na emrepem no meken kama adinche nyina edi amamu media ene ekwesi kapa me ne eye Pastor Richard Obriabwa ena etwetwe nkomo ndasene yebesa na hia Oniadafo ahaye GH too much ena ohwe Malupi ene kase osofo Malupi me hwe baby a me ko baby a too much GH na ko fidie ne to ho na me subscribe ka me ho nyenkohwensem pa wo me da asema crowd